An lína níos tá Micheál Mac Giolla Ghunna Príomhoide Choláiste Feirste mBéal Feirste a bhíal fáilte an chláir? Gur mai agad a gan. Ok, seo aniu mo chéad aglah le haon duine ó ag obair Choláiste Feirste a bhíal. Tá is gom bhfuil ceolóra mór goibh an lína agus tá nuacht eile a gcuir freisin a léimé ar tuairis.caí an seacan se caite. An féidir nach ar dús a bhíal acu thuirt dom ar Forbairt Choláiste Feirste ón am bunaithe agus hardna blianta go dtí an lá tá aniu an le hall? Kinse, well, Bunaíodh Choláiste Feirste, Bunscoil Feirste a bhí ar an tam sin a níos nuacht hían. Bhí achtar daltaí an agus Birch Winchery. Ribh sin bhí Bunscoil Phobal Feirste an a Bunaíodh níos seachtú hían agus ní sin gheall Scoil na bhfuil in níos achtar seacht agus an sin Bunscoil cleibh. So bhí barú faoin Bunscoilíocht mo Feirste agus bhí tuismóirí agus daltaí géirí go mbeadh ar Bunscoil an fásta. Bhí sin Harbh Jackar agus Cultúrlann le chur bon ar ná an níos go siimplí le Bunscoil a chur bon mar tá curriculum omlan le Labhair ag level ar Bunscoil. Fuair siad áit in san Cultúrlann mo Feirste bhfuair na bhfuil I dús fuara coppla seamaranga rins Montreal chapter seach de Parchamsirha ach bhí gach rud ar bhain dúnach ní si ping rua ón stát gotí níos nuacht sé nuair a tugadh aitheantas dom Scoil mar cinneal de mar chud an fúsa siacán seo le tashmans go réaltas na Bratnia sásta carfam na féine a thuirt de Guinea hug siad muinú do Choláiste Feirste leis an méid sin a léirú. In níos nuacht níon sin hasí na siúr Scoil an níos nuacht hach nuacht ní wagmuid gotí an siú ina bhfuil muid an níos sin ag ard na bá Sean chláthar agus Sean Áthirleán a bhíomháin a níos thormuid go mór leis an chóiríocht ó hin. So nuair tháinig muid isteach an seo an tíú sin níos nuacht ní bhí sílam hátar ceiricé dalta agin. An sa látá nniuán tá muid imléana be 8 dalta agin. Mar sin be tá muid a phláis as cimse a an blian tá rathart all war fin gheall scoiliacht agus fin ar Bunscoilíocht trí bhean na Gaeilge má Feirste fuair láthair fecin daoine an cinneal idithis atá ach chumáile sin fecin siad an cinneal dalta a hagan amach as an gheall scoiliacht daltaí a tá muinneach a tá mBéal a bhfuil ardcaid an idithis acu agus a tá sásta ran fortach in san phobal agus difaí anú don phobal sacu hían agus tá tionchar neachbag agus sin ar chathairbhil Feirste san am láthair agus siad me go chun tosaí go bheiceú muid na gheall fateach chun cin agus tionchar all-war a imirt I Forbairt na Ceathrach. Ok, is Scoil an war for Scoil scéil sin agus tá sibh lonathe I gcraoladh na carthrú gaeltachta nach bhfuil? Tá agus go sin ínta táhairteach doing is pobl Scoil muid níor coir an Scoil seo ban leis an curriculum a hagus trí bhean na Gaeilge an curriculum galga hagus trí bhean na Gaeilge ach gheall scoilíocht agus gheall idithis a chur fáil agus mar coiste sin is cod díaliste sin an ran fortach don san phobal so is Scoil phobal muid agus tá an bhródal as sin nach gra Scoil muid, gra Scoil stage in a gurcher in a gurn tuismóirí agus pláistí on is leis an phobal an Scoil agus agus tá Virginia ran fortach in a hangrade an phobal sin tá sin ínta táhairteach doing.
Okay, rinne mé aglah ar radio a déanaí le honnaithe ó Cultúrlann McAdam ó Fiaich agus cuairlan na gaelcholáiste tá Lúnasa sa cathrú freisin agus tá aglah déanta gom thar na blianta freisin le Forbairt Feirste agus lán aglah le Raidió Fáilte freisin. Ní raibh mé an le roinnt blianta nuas. Chunatá gáirí leis an cathrú gaeltachta I gcuite I go gunráilta héann tú bhí. Well, tá sé dea-nuacht mar dúirt mé tána céta dalta a teachta amach Coláiste Feirste a chaith ceithre bliana déag in san gaelcholáiste agus tá siad sin páirte chun san phobal sin talán todhchaí eile ar siúil mar luí tú an Raidió an Cultúrlann hían tá Forbairt Feirste sin grúpa Aubrey and Crushi Pobble agus an Estiac distract in St. Counter ta Sportlan ogin an Shaw ta Kangas and Scoil ach a machen Shaw ta Sulogin Ganation Gimmert John her or Crushi Slanch agus Actiac in St. Pobble Marchin the rare Kela Tamage a Forbairt Pobble Omlin Gaeliga agus sinan is a bhí ag na cean rudaithe a chur an gheall scoileachtar Bunaíodh Feirste tá céige bliana ó hin. Mar sin de táid a feiceáil an rath atá teacht ar na hiarachtaí sin le agus amachchan seo darlinn go mé cuasaí a galúneart gonneart. Tá daoine óga inis ag leacu sealamh ar an Gaeilge agus ar phobal na Gaeilge daoine I will be in a saliachta acu atá nualach in an chorthaige acu agus sílan go bheici méid rudí iontacha tarú amachchan seo. So tá sé iontas sláintiúil nuair a ecan tú pobal a gáil ó glúin go glúin agus tá chéad glúin eile teacht agus tá siad sin ag leacu sealamh ar cuasaí agus tá sin tá man sin de brúdla sin ach tá sé gal bheith ionta simú fásta cén bailach a déan pobal na Gaeilge an mó Feirste ach tá todhchaí gheall acu tá me cin siad a sin. Agus de réir cosúlachtaí bé ach na Gaeilge an dúsgad ar an freisin nach mé? Tásúlagin bé acht éigen an agus bé reachtaíocht éigen an ach ar náire bíonn sé dúslanach a gcónaí rudí a bhain semach bíonn na húdar se le na húdar sé de san áú deanan siad neamart agus gearta phobal na Gaeilge go háithe modular cursi edgehesh and sure agus be magical o fridge wine go gin kid trejella agus gefu ma be rakti up done agus ta rakti up done a current rin an edgehesh and gheall scoile at the esku ach niakenridge more na talu mar sin agus a goni ka Virginia brewer orhu agus tamaja lanson in leis trade sin gofoil. Okay, is féidir beidir á méid an eile caiint fi sin a ríis. Bhí áta ar tuairis puncaí an seacann se caite maidir a dea-nuacht atá agribh. Dáid siúd atá géisteach linn nar lé an tal sin a bhí an féidir at a rá cad é an dea-nuacht seo? Well, mar a dúirt mé bé 8 céige dalta a bhín ar Scoil i man fuór. Togu an Scoil an Fiaich Scoile de Fiaich dalta. Mar sin de tá spás breise dír oin de jaachéad céige dalta. Tá man se brú dalta isteach an achan corneal den Scoil. Níl na ní ró plán ag an rinne deis an Iarhain Scoileacht Land Gaeilge ó Forbairt. Cé go raibh Virginia rá le blianta fada go mbeadh géarcéamán go raibh lín na náltaí a méadú ahan bbliain agus go mbeadh tuileadh cóireachta agus tuileadh aisne eile agus tuileadh tacaíochta daí. Ach beag an dúine sin le go bhrú chun tosaí linn hían. Anis támuid a géirí satellís de Coláiste Feirste chur ban i dúsgart na cathrach agus sa dearú bhhaithlinn go mbeadh Iarhain Scoil eile an in san cathair
cóir go mé níos mó na Bunscoil eile an ach tamagéri dús bara Bunscoil eile carb an ach flasi an Bunscoil sin Coláiste Feirste go mé sé mór galoor agus go mé na hacraní acu agus na muintrí acu bheith splach agus Virginia tá tuairt faoi sin Forbairt na Harnala Shahas and Renachas Kegwell and Dilgus Rachtach are in Rin and made shin like I yammy. So by Muller shin, like in the ready show Tamil, August by Brew a Rish Orinya and Shaw or Hugh Scoile in Irreful Feirste, Tamil Clacty, the Dúthline, Saddam Kina, Níos sé ceart na cóir go gaithí na Scoilfried sin tá Virginia tuairt faoin réiteach seo agus an mis de súla gin gheall an rinne Scoil a bheith takeú linn ach ba cóir go mé Virginia takeú áfa ina god díolgus íon seachas iad na takeú linne ach sin an bailach go bhfuil sé is cuma faoi reachtaíocht. Okay, cé méid dalta bheith freastal an Scoil satellite ar bheith sé oscailte is good? Well, Frosty sé darlin go méid céige dalta an ahan blian, so agus in cuaig bliana bheith jaacéad céige dalta an ar lad, agus ar nóia nuair daoine go méid rach ar an Scoil sin tuchaí níos mó. Tuchaí níos mó tuismóirí agus daltaí agus sin an taithí atá bhainne nuair chuirmid rudaí ar bon nuair daoine gheall rathhain gheall a géirí go gheall tagan a bhhad níos mó isteach fásta so te ciln de bhíon momentum an cruthaíonn muid momentum le sin so tá mé dúil le go mé na céta dalta ar an Scoil eile again tamil de blinta. Okay, sin go bra. Sin go híntaach is dócha beidir nach mé an Scoil comór má tá sé in is Scoil neamhsplach beidir nach mé sé comór na Forbairt Feirste le Coláiste Feirste an mé mar Scoil No, níl sagam. Okay. Níl sagam fao sin cé tá ná. Dúin ar nóia sé Coláiste Feirste in céidir Bunscoil mó Feirste ach cafis cén áte mé me gan scór blian. Beidir go mé an tríú Scoil an ceathrí Scoil tá bá ionach faoi na Bunscoilna mó Feirste faoi láthair tá íon Bunscoil déag an seo tá géirí go gheall lá tá muinín ag an phobal in san caiideann idirthe a chun sios ar fáil agus mar dúirt mé san cinneal duine óg óbríonn siad mar sin de béhhád níos mó daltaí Coláisteach ins de Bunscoilna agus mar jaler sin bei níos mó daltaí gasfiú go dtí Bunscoil agus béisbás na breise de sin fásta agus an sin mar dúirt tú ag túsan aglah seo tá chuirthmhór tarlú module Forbairt phobal na Gaeilge má Feirste so de gacrad a takeú le gacrad eile agus creating words le momentum ionta atá tuairt an phobal hantásaí go dtí isteach in san chéad seo so again fi blian cén áte mé muid tá mé córa cinse go mé an Gaeilge an láidir fád má Feirste. Okay, sin go híntaach ní cumáidí mé thuháid eile bhíthe just cúpla gná ceisna chunas a dáigh libh sa Scoil a bhíthe le mlíon go le an nuas maidir le COVID a nídéag agus na srianta agus na féidir beagání maidir leis na plan atá goibh sa Scoil don bhí sé hiún intin dom nó a bhéh na scoilirí arás? Cinse, well, mar dúirt mé hana tá Virginia san gaelscoile clachtaí leis na Dúthláin agus Dúthlann all-mhór a bhí a COVID ar nóia ach hannig pobl omlan na Scoile le chéile hí na muintrí go híntaach agus cruthaí siad curriculum nua ar lína han tuairt faoin chéan ólam. Ní amháin an táir agus na hacraní a héin leis na háir sin ach le stratasí teagas agus fólam an nua so rin siad analis ar cén dói is far le
Jesh na fólam crothú de galtaí Lúna ná iad in a stair sawala so agus crothímuid practice agus ideolaíocht nua gohínta gasta ní mór na ama agin agus tamínta brodal as an burn agus na country rang tugin and shaw if he should gain take her forward. So inis ben na daltaí arás agin chatting shogging arai in a rera agus tamid géirí na ceachtain na dólamwood for each COVID usage agus sin nascu leis an clachtas a bhí agin hanahian hon clachtas níos far rish Ayana. So damage a check the market show a wad ní sladra agus ta an cajun folama a galave a wad ní far dusage midge and dúchlan COVID le golchan kin ela yanu agus sin an king el jarky a tag pobl na gaelge mo Feirste goni be an dúchlan on ac usage midge na dúchlan sin feckin midge na jeshin na dúchlan sin agus Forbairt wedge our galactus mar winchery agus our bubble le ní sladra so ta me har do hasach gemé blian an rahulagin mar dúirt me bei sé dúfannach gofoil tá cuasí cuaíochta go bheith har bheith dúfannach tan Scoil anmhór fadanis agus níomid clachtaí le sin tá cruagar múntrí nua teachtasteach bei foran de níos móna seaca múnseir agin agus tá go leor le deanú agin le takeú leis na múntrí nua so de glór dúchlan an ach táid an dóhasach de mé blian rahal ela agin agus in a réir fao láthair táid cant fao plán trí bliana fihe ingotí fihe ceathair mar de gra a bríimiid I blan an na trí bliana agus chuid sin na chéile so táid réile go Okay. agus táid déal go mór leis le fáilte a chu réit na daltaí arás ar Scoil. Okay, bhíal conteachta dro dhearan agaibh an féidir a rálum an bhfuil aon rud nó rudaí eile planáthe goibh ribhéar na bliana seo maidir leis an gheallóra agus sibh a bheith tro an bliana ar an bhór an mbliana? Well, marhearr COVID ní ro deis a bhín buile le chéile agus min flanana a chur le chéile ach bé me tuairt faoi ceileú an trotha blian is deis eile le fís na scoile seo agus éitis na scoile seo a chur cin agus a gangú a másc ar bubble so gomininic bí imid a gearan fi rudí tá si jazz go mé cúis ceileútha agin fásta agus bunaímuid soltas agus táid go dúil go mór leis sin anig.